Oke guys, kita review guys 11M. Wow, ini video apa ini 11M? Oke guys, cuma video kayak gini 11M. Komentar 10.000 guys. Oh, tapi masalahnya pengulangannya cuma sedikit karena permukaannya miring. Guys, cuma untuk pecahin masalah itu aku nyoba pakai eskalator. Walau hasilnya mendingan, jarak antar anak tangganya nggak ideal dan kecepatannya lambat. Saat itu kami mutusin ngebikin prototipe eskalator yang 11M guys, kita lihat video kayak gini 11M. disesuaikan, tapi kami kesulitan membuat selingkinya tetap sejajar. Dan ini gunanya kerucut pemusat otomatis yang dicetak 3D. Dengan ini di tiap anak tangga, selingkinya bakal sejajar dengan sendirinya di posisi sempurna buat jatuh